Apa pandangan Ustadz jamaah tabligh yang suka mengetuk pintu rumah saya? Saya tak buka. Yang saya tahu Nabi tak ketuk pintu ketika menyebarkan Islam. Zaman sekarang modern, kenapa perlu ketuk pintu? Mereka jalan kaki jauh, untuk apa jalan kaki? Ada di India tempat belajar hadis, nama tempat itu Darul Ulum. Apa namanya? Darul Ulum. Sampai hari ini kalau nak baca Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasai, Sunan Ibnu Majah, pergilah ke Darul Ulum. Yang muda-muda nak khatamkan kitab, pergi ke Darul Ulum. Dar rumah, ulum ilmu, Darul Ulum. Di Darul Ulum itu yang mengasaskan Darul Ulum ini namanya Maulana Qasim. Maulana Qasim. Meninggal Maulana Qasim, orang pun banyaklah belajar di Darul Ulum. Nama tempatnya Deoban. Salah satu yang belajar di Darul Ulum ini namanya Maulana Ilyas. Maulana Ilyas ini gelisah menengok umat Islam di India minoriti. Umat Islam banyak di India, 300.000 orang, tapi penduduk India lebih 1 miliar orang. Jadi walaupun nampaknya banyak 300.000, tapi dia minoriti. Macam mana umat Islam ini? Maka beliau pergi iktikaf di Masjid Nabawi. Sampai di Masjid Nabawi iktikaf, dia bermimpi berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Kata Nabi, wahai Maulana Ilyas, berdakwahlah engkau sebagaimana dakwah aku dulu. Selepas itu, macam mana dakwah dulu? Rupanya dakwah Nabi dulu tidak macam ini. Dakwah macam ini tak boleh zaman Nabi. Kalau dakwah macam ini ramai, datang Abu Jahal, Abu Lahab. Jadi dakwah masa itu adalah namanya dakwah fardiyah. Jumpa orang, apa kabar? Kita mesti ingat Allah. Nabi datang pada Abu Bakar, Nabi datang pada Umar, Nabi datang pada Utsman, Nabi datang pada Ali, Nabi datang. Itulah yang diamalkan. Maka itulah yang diamalkan oleh Maulana Ilyas, Maulana Zakaria Kandahlawi yang menulis Fadail Amal. Lalu kemudian menyebarlah, mereka datang ke seluruh dunia. Mereka tak pernah menyebut dirinya tabligh, menyampaikan Islam. Tak ada sebut nama, tapi orang saja sebut karena dia selalu menyampaikan itu bahasa Arabnya tabligh. Kalau di tempat saya banyak macam-macam orang sebut. Ada orang sebut jamaah panjang janggut, macam-macam. Orang yang mengejek-ejek macam-macam. Saya pernah bagi satu tazkirah. Saya bagi tazkirah, jumpa polis. Polis ini bertaubat bukan kerana tazkirah Ustaz Abdul Somad. Saya bertaubat kerana tiap hari datang orang ni ke rumah saya, Ustaz. Assalamualaikum, ayo kita ke masjid. Jangan ajak saya ke masjid, saya tahu jalan ke masjid. Esok dia datang lagi ke masjid. Lama-lama saya taubat, Ustaz. Lama-lama saya ke masjid. Saya jumpa ada orang punya biliar, buat maksiat dosa, minum khamar, main judi. Balik saya dari Kaherah, saya tengok sembahyang di masjid, dia dah jadi imam masjid. Saya tanya, macam mana awak boleh bertaubat? Kata dia, datang orang jamaah ni ke tempat biliar saya. Semua orang yang sedang main biliar dia ajak, marilah kita kepada Allah. Lama-lama orang taubat. Akhirnya saya pun taubat, belajar Islam. Ustaz Abdul Somad tazkirahnya di masjid. Orang dah taubat, orang dah datang ke masjid. Siapa yang bagi tazkirah di tempat diskotik? Siapa yang bagi tazkirah di tempat maksiat? Siapa yang bagi tazkirah? Jadi ada orang-orang, kalau kita belum sanggup, maka paling tidak jangan sampai kita mengejek. Bersorban, sorban sunnah, karena Nabi bersorban. Pakai jubah sunnah, karena Nabi pakai jubah. Berjanggut, berjanggut sunnah, karena Nabi berjanggut. Kenapa Ustaz Somad tak bersorban, tak berjubah, tak berjanggut? Nanti kita sorban berjubah. Ada gambar saya berjubah, ada gambar saya bersorban. Tapi saya tak mengejek orang yang bersorban, orang yang berjanggut, orang yang mengikuti sunnah. Jadi asas dasarnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maulana Ilyas, Maulana Zakaria, Maulana Qasim, akidahnya Maturidiyah, fiqahnya Hanafi, tasawufnya Sunni, tarekatnya Naqsyabandi. Bukan Wahabi, bukan Syiah, bukan Khawarij, bukan Mu'tazilah, bukan Qadariyah, bukan Jabariyah, bukan liberal, bukan sekuler. Mereka adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kenapa dia tak buat tabligh akbar besar? Sebab di India tak sama macam kita. Nah, jadi dia mesti pintu ke pintu. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kya hal ni? Tiki, acik. Nah, jadi tak boleh macam ini. Sebab kalau macam ini sampai hari ini pun saudara kita Muslim di sana masih lagi kesulitan untuk dakwah. Mudah-mudahan Allah berikan kemenangan bagi kaum muslimin dimanapun berada.